Jo. Pi apot longledet chiklo ke? Sang ave pu kok, neli vanglo amat sang ave, amang ke mo chiklo ponpinnoi pu ke non ta vanglo sang ave. Jo chiklo longle atum aphan vangsi non bai lo thailo pusi neliphan nanglole jo chiklo ta. Sang akar do neli ke. Lake neli kar ave. Neli men si ko Beypi pulo neli ke, Rongkor area pen neli. Neli ke vang asam dolo, jo chiklo ta vang sa longledetlo neli ke. Fingerprint ni ber nangver ma? Ber nangver seta sang si longledetlo, jo chiklo ta berlo seta longledetlo, anke non ta ko longle thuthedetlo. Nangli ahin pen kopi puji don, kelong Nelitum ahin, nelitum ahin pen ke kipuji lason helo, keduk keboi aphan kerap-i pulote nangrap pame ning pu jalo nelitum abang ke. Neli son son e kelong ta lin pho ave. Lin pho ave ra sang ta neli chiklo jonni jonthom longde pulote koson lonte. Document thithe chit an ke chok pu seta nelitum ta chonangkok-i, keduk kelak rat atum ta. Hala document thithe an ta chok pu ma lo pu ke? O, ajahak atum lasonsi nangpu mati to. Document an le thithe sa choklo pusi nangpu mati. Ladak entry lote document si thithelo. Amat la-an seta puthekthedetlo pu jasi nangpulo he. Seta anke neli son son e ko pulo jo. Lin pho ave sang non ta neli bang aphansi gari sona churi yap. Anke neli jangthu chethai nanglang, lin ni lin thom, ante kosonlo neli la lin pho ave sang. Nata rong pi ling lo na? Nelitum e pu Rongkor. Rongkor pen? Anke neli non ta bang rap ari besi bang aphansi neli gari sona chohang. Jo chiklo ta neli bang aphansi gari sona chohang. Amatsi nanglitum thek-an pen nanglitum sa nangbor-i pidun nangpo. Sang kelongle aputhak alam abang ke lahelo, ne achiklo jontin ke lason avelang. Ba asap sap do. Seta non achiklo abang ke, mane achu chiklo abang 100 ata card abang thanpetlo. Mane sang nangchendundedet. Sang nangchendundelo pulote, na automatic a card abang thanpet titi. Anke laso alar, laso ahin kedo asang abang Onno Bitoron pu abang pinei. Amat Onno Bitoron keklem abang itum dak staff amonit kalidetlo, amatsi labang damsi manda non la salesman atum abang laso abang thekthedetlang. Ansi la 100 a card thanpet apotsi non bang pharo isi a card ke vangvedetlo. Mane bang pharo isi a card pulote, mane 10 quintals bak ahisap dokokpo. Card la sang nangleledet. Ansi hala itum a salesman atum ta kachininelo jalo, amatsi la nangkeleledun apharman puta ajahak pidundet, amatsi ajahak atum aphan chetangtedet. Lasi non ke mane ration card ke continuous nangchendundelo pute lake a card si thi-et ye. Lasi non pini sang kelongle atum ta a card pi thithedetji aphansi netum abang ke keklemlo, nangtum ber tekang tem na, non ber tekang ke pute muni mo achiklo a card thithulo lepo. Pini keber tekang abang ke laso achiklo bha ta mo achiklo longthuji. Oh, long. Misal la salesman atum abang si non akechokche. Salesman atum abang akechokche pu binong kali, latum ta kachinine bostu abang hala keklemver abang nang dak nangdodundedetlo hala pen netum hajira si kepon. Komat pu amen pu ik thapen. Hala ke non amen pu nangnelo ba netum a longle kedo kalidetlo amatsi non ke pupon ta ale avedetlo he. Te non hala abang avedetlo, amat hala Onno Bitoron abang netum a salesman atum klem thekthedetlang. Lasi non si, ansi si ne pulo nangtum la sang keron jut-etlote nangtum chedam ru iti, seta nangtum ke netum staff lo, la Onno Bitoron pini card ketok ajat abang nangtum nangcherapdun nang, si netum non thanle lasi penap penap dila sang kipi jutdet te latum abang netum a training pipo koson ma hala Onno Bitoron keklem nang ikut. Mane suppose la asang nangchendundedet atum asang ahin dokok pu mati. Ahin dokok apot ahin pavedet nang mane. Ahin pave pulote mane la manual distribution abang klem nang. Manual distribution ke latum abang thekthedetlang. Lasi non nelitum penap penap pen laso a training abang pipo, manual distribution abang paklemji aphan bor-i pu mane jongsi by chance nangchendundedet, bak thom bak phli bak dokok puta manual distribution abang kuri nang, Onno Bitoron ha. La kurilote labang ke mane accurate 100% leverpo. 100% lele pulote mane hadak government atum ke alangtum kechelang abang ke a-performance kelang. Asang ko-an le kele kelele abang la ave. Mane 100% distribution lo. Lasonsi government atum ke chepeklang kangtung. Lasi, laso apotsi non achiklo abang ke asap a-problem abang ke dokoklo. Seta la meanwhile distribution abang itum non klem thupo, lapen non itum mena amonit atum aphan than unbomlo, nangtum ration card ke sang nangchen unde pulote la card abang ke thibompo, ako laso process abang do continue doverpo. Chiklo jon an sang nangkachongthum unde pensi labangso card thipo. Ene continuously chiklo jon thom lote kethilo lake. Chiklo jon thom si sang nangchongthum unde. Lake kethilo.